Hey God, e don burst, e don happen again. You see this very lady now. You see this lady wey I dey show you so. She dey into charity organization. Year 2020. You see this guy now, wey stand like Uncle Bubu younger brother so. This guy use this lady picture take go open Facebook account. Go dey use her pictures take dey collect money for charity organization. So the woman come detect am. Na the woman come arrest this guy. As he arrest am, the guy come dey cry. Say na because say him dey jobless. That's why him go dey engage in a dubious activity, metamorphosis of scanner mentality. So this woman come say, okay, make the police make dem free this guy. Then based on say the guy say him dey jobless, this woman come employ this guy make he be a gardener for inside one of her farm. But you know the shockest part of the whole story be say, after few weeks, this guy steal this lady phone and some other valuable property, which this woman go report this guy to police. They recover the things and forgive this guy again. This guy come still thief her phone again. Before this woman come vex, he come arrest this guy for the second time. She was very, very lucky say this guy no thief her nyash. Sorry, I mean her kpekus. Look wetin I dey show you, no dey look nyash. I dey tell you better thing, you dey look nyash. No dey look nyash, focus so that you go fit make am for life. So this very guy now, after the very third time wey this woman arrest this guy, they come discover say this guy go hide the phone wey him thief for inside a peninsula. So he come look the guy, look the family, the family too poor. Na this woman come say make police release this guy. They come release am. He come hand over this guy to the guy family. So you see this life, eh? Some people dey wey be say they be serial liar and they be plenty stealer. No matter what you do to take change them, they can never change. Na RIP, na him go fit change them. Some people, the blood wey dey flow for inside their vein, na just criminal meta theology of bad women metamorphosis. So based on this life, no be everything that they use power dey do for life. They no dey use power dey raise peninsula. But now, na the woman now come dey ask whether she do wrong thing to hand over the guy to a family, or e be like say she go for let the law take a possession metamorphosis. So what is now your opinion? Did this woman do the right thing or do the wrong thing to take hand over the guy to a family? But for Nigeria, this kind case, na 500 years na this guy suppose spend o, because